Ang liit lang. Gandang laban to, bilis. Wow! Idol, di diskarte. Jump shot. Bang! 4-3. 4-3, 4-3, 4-3. Good. So yung guys, nandito kami sa San Miguel, Bulacan. At ito, meron kaming naulot dito, na invite kami nito ni Tropa. Ito tanong kapote. Ito ang kalaro yung naka-team. Tapos doon naka-blue sombrero ang aming dalang player, si Uraga. So guys, madalas na kami dito bagong pandemic sa San Miguel, Bulacan. So muli tayo na invite dito. 1v1 lang to ah. Dati lakad namin dito ay 5v5, pero ngayon 1v1 lang. Yan, usap lang sa rules. Ang gustong rules na itong kasama natin player ay 1-2 FIBA rules, 40 second shot lock. Kasi hindi pwedeng walang shot lock, magpapahinga yung player. Ayun guys, lowest lang to. Abangan natin guys pagka naayos na yung rules, mag-start na to. Ayun lang. So ayun guys, ito mag-start na. Match lang to. Ito, pambato ng San Miguel, Bulacan. Kalaban ay si Uraga ng Caloocan. Start na to guys, gandang bakbakan to, medyo madilim lang. Ilaw nila wala. 1-21, 40 second shot lock, 1-2. Ang liit lang oh. I-start na to. Eto na, bakbakan na. Huli. 1-2 yan. Sablay. Ang liit lang. Gandang laban to, bilis. Wow. 1-0. 2-1. Gandang bakbakan to guys. Ayan yan oh. Idol, sumasalaksak. Uli. Pakabilis. Uraga na naman, pumukul na naman sa 2. Pang! 4-1. Lamang na. Tumiran 2, butata. Good. Uraga, pumukul na naman ng 2. Tablay. Sablay. Out of bounds. Idol. Diskarte. Bilis. Sablay. Good. Uraga, pumukul ng 2. Sablay pa rin. Idol, di diskarte. Jump shot. Bang! 4-3. Good. 5-3. Ganda ng laban na to. Balikatan. Foul. Bilis. Grabe. 5-4. Sablay. Pumukul ng 2. Tapos layo rin kasi ng 3 point oh. 5-4 lang guys. 5-4. Uraga tumira ng 2. Sablay. Good. Out of bounds na. Idol, diskarte. Pakabilis. Good. Sablay. Out of bounds. 5-4 lang tayo. Lamang lang ng isa si Uraga. 6-4. Dalawa lang. Idol. Pambatong San Miguel, didiskarte. Block. Foul. 2 fouls. 6-4 sa score. Pumukol lang doon sa pakalayo.
Sablay lang. Seven four. Good. Foul. Uraga di diskarte. Iwan din. 8-4. Yun lang na injury. 8-4. Napak. Wala, hindi na. Hindi, bit lang. Pagpag lang. Good na guys. Napakan lang. 8-4. Idol. Bali wala, baka hindi na tapilok. Hindi diskarte. Jump shot. Sablay, balibag. Uraga tumukol ng dos. Pang. 10-4. Idol tumira ng dos. Ayun na, diretso. Sablay rin. Uraga naman pupukol ng dos. Layo. Idol napakabilis. Iwan. 10-5. Uraga tumukol ng dos. Balibag. Hindi ka na sabit si Idol. Ayun na. Long shot. Ang layo ng 3 point. Out of bounds. Uraga diskarte. 5 seconds to shoot. Fade away. Sablay. Bilis. Iwan. Sablay. Niluwa. 10-6 ang score. Pumula naman dos. Sablay. Pagod na. Parang sa pagod na rin. Ang bilis. Foul. 3 fouls na. 3 fouls. 10-5 ang score. 10-5. 10-5 pala. 10-5. Idol. Miskate yung dulas. Pura mo lang dos. Pang. 12-5 ang score. 12-5. Foul. Ang bilis. Iwan. 4 fouls. Napakabilis. Good. Walang tawag. Sablay. Sablay pa rin tira ni Idol guys. Balibag. Tapos ang layo ng 3 point. Puro short ang tira. Sablay. 12-5 pa rin ang score guys ha. 12-5. Apakabilis. Iwan. Sablay. Yung play lang ang tira. $13-5. 8 lamang. Idol pumukol ng dos. Ay sok na. Pang. 13-7. Ang layo niyan. Balibag. Pumukol ng dos. Ayun na naman. Sablay lang. Pura agad dumiskate naman. Siya naman pumukol ng dos. Balibag. Idol. Napakaliksi yan. Iwan. Fade away shot. Pang.
13-8, 13-8. 5. 13-8. Boom. 14-8, 14-8. Idol naman, didiskarte. 14-8. Sasalaksak. Wow. Shot lock violation. 14-8, 14-8. Didilimin isa, mukulang dos. Sablay. Ang layo ng 3 point nila guys. Sobrang layo. Hirap talaga pumukol sa dos. Idol na didiskarte, patay. One stop na to. Out of bounds. Uraga, didilipensa sa dos. Pumukol, sablay. Sa Idol naman nakakana. 14-8. Idol sa salaksak. Apakabilis. 5 fouls. Idol pungulan dos. Pang! Sablay. Ang score natin ay score ba? 13. 4-0. Sablay 14-10. 14-10 lang. 14-10. Idol sa salaksak. Napakabilis niyan. Patay ka dyan. Sablay lang. Uraga naman pumukol ng dos. Balibag. Sablay. 15-10. 15-10. Good. Sablay. Good. Uraga pa rin ang bola. Good. Wala na. Naglalakad na yung kalaban. Naglalakad na. Hindi na madepensahan. 16-10. Time out. Time out. 16-10. 16-10. Bukod siya Idol. 21, 5 pa. 16-10. Lamang yun. Lamang ng 6 yun. Back to the ball game. 16-10. Lamang ng 6. Sige, Uraga. Idol, didiskarte. Sablay. Pumukol ng dos. Balibag. Oh, dinikit sa ring. Pura pa mulan dos. Sablay. Sablay pa rin. 16-10 pa rin. Idol, napakabilis. Pam! 16-11. Good. Pumukol na naman ng dos. Nalayo. Wala pa rin. Pumasok na. 17-11. 17-11. Idol. Pumukol ng dos. Sablay. Kanya pa rin ang bola. Pumukol ulit ng dos. Pasok na. Pang! 17-13. Sablay. 17-13. Pumukol na naman ng dos. Sablay lang, sayang yun. Uraga naman. Pang! Warning. 19. 19-13. 19-13. Warning na, 19-13. Warning na guys, sandos na lang, panalo na yun. Ayun na, pag na-shoot to, game ball na. 19-13, pang 21 to, for the win yan. Pang game ball na guys. Set ball na guys. 21-13 ang final score. So guys, nanalo to. Tinalo lang si Idol. Pinapos na ng konti. Pero napakabilis.
Nice game. Nandito tayo sa San Miguel po. Ay, sa San Miguel, Bulacan guys ha. Saglit na natapos. Sports game na naging laban yun. Babaan si pa to. Meron man laban si Ryan 1v1. O kaya yung bata. Pero hindi natin alam kung lalaro pa. Kasi may inuulot kay Ryan 1v1 eh. Nato mga palaban guys ng 1v1. Tayo yung kamay ni Cyrus. Ganda ng laban nun. Friendly game lang. Napakabis ng laban oh. Dito tayo sa may San Miguel, Bulacan guys ha. Ayan. May uulot pa. Ito bata. Mga palaban bata. Maliit lang talaga. Ay, Kaso, 12 anyos yung kalaban niya. sige, tingnan natin. Ulot lang. O guys, tingnan natin. Maulot tong bata. Ito. Ay, no, nito may bakal doon. Tingnan natin guys. Mauulot. Ay, ayun o. Anong laki. Tingnan tayo nga. Ayun o. Ulot. Sige, titingnan natin. Maliitan lang. Titingnan natin, maulot yun guys. Abang tayo next game ha. Gandang laban yung batang yun. Saka ito, may injury pa to. May injury mo. May injury ka pa, di ba? Kaya yan? Kaya, laban. Laban. So guys, abangan tayo ng game 2. Ito tayo San Miguel, Bulacan pa rin. A nice game. Abang tayo next vlog. So yun guys, ito na naulot na laban na to. Ang pat money nito 21k pat money yan, 10-5 kada player. 10-5, 10-5, 21k pat money. Ang rules 1 to 13 live ball, 40 second shot clock, 5 points penalty. Ang ganda ng laban na ito. Ayan lang oh. Manong na itong kalaro. Patay. Boom. Good, walang foul. Laban to. Oh!